SAMES Timor-Leste simu ona ai-moruk vasina Pfizer hamutuk 23.850. Diretór Ezekutivu SAMES, Santana Martins, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha Ministériu Finansas Dili, Tersa loron 21 fulan Marsu tinan ne'e. Hakarak ko'alia kona-ba ita-nia estok vasina COVID-19 ne'e. Loos duni ita rekoñese katak durante semana rua nia laran, to'o iha 17 de março ne'e, ita-nia estok ne'e mamuk. Maibé depois iha dia 20, dia 17 de março, ita simu fali Pfizer iha ita-nia fatin, kuaze hamutuk 23.850 vials. Ne'ebé maka iha ita-nia fatin, ninia expira iha dezembru 2023. Nune'e mós, ita-nia vasina, loloos vasina Sinovac ne'e, ita-nia estok ne'e iha hela. Só ke ema atu utiliza ne'e maka preferénsia liu ba iha AstraZeneca ho Pfizer. Entaun, ha'u mosu indikasaun katak Sinovac ne'e posibilidade expira iha 3 de abril 2023. Diretór ne'e mós husu ba diretór husi munisípiu no pesoál saúde sira iha munisípiu hato'o fali pedidu ba vasina Pfizer atu distribui bazeia ba nesesidade. Governu Timor-Leste tau prioridade ba Pfizer. Entretantu, estok ai-moruk AstraZeneca la iha ona kuaze fulan neen. Reportajen Ana Rosária, Jacinto Caet, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.